ñan tok loe. Ekkar an umpire, play ball. Wow. Ekwe, pitcher ṇe ej Mājro ej, ḷeo rej ba Jelian. Ṃokta ḷōṃaro. Eto aer kain ṇe ikwiak ioon an ṇe. Ak ej ḷadik in naño kiiō. Kar juon tōre ḷadik in año. Ḷe, 10 minit ñan koṃeañ, bwe koṃeañ en jino ikkure jeṇe ilaḷ. Eṃōj an play ball. Jelian, ikōt im joḷọk, dekōt. Mour jeje ñan ioon first. O, kaṇ. Kaṇ. Ri-rak karo in Mill, pitcher Jelian, ikōt im joḷọk, bunt in Mill. Juon play ball. Joḷọk ñan first. Pass. Wow. Eṃōj aerro mour, juon ñan ioon third kab juon ñan ioon second. Eṃṃan wōt. Ri-rak in kajilu ilo tuanmiiñ ej Ruben. Pitcher Jelian ḷọk kake. Ikōt im joḷọk. Strike. Jeḷā referee. Juon aṃ strike Ruben. Pitcher Jelian ḷọk kake. Ikōt im joḷọk. Dekōt im jet. Kaṇ ṃaantak, jekōt ṃaantak. Ekwe lukkuun juon miss, jāmin ke. Juon play eṃṃan bwe jān team Mājro. Wow. Ruo out. Ruo strike ñan kwe Ruben. Pitcher Jelian ḷọk kake. Ikōt im joḷọk, dekōt Ruben. Ekwe likūt, likūt. Likūt, likūt. Jab, o, juon kōta eṃṃan. Ruben. Ekwe ri-rak in kaemān ej Jeje. Pitcher Jelian ḷọk kake. Ikōt im joḷọk. Dekōt, ekwe likūt. Ekwe likūt. Juon kōta eṃṃan jān Jeje. Ruben ṇe ṃaantak. Ekwe ṃaantak. Ekwe ṃaantak. Ekwe ṃaantak. Im mour ioon eo. Kōrōk ḷọk ñan second. Oh. Oh. Oh, oh, oh. Merry Christmas, everyone. Juon safe. Ekkar ñan umpire eo third im first rej ba safe. Eṃōj an ilọk juon deḷ ñan team Arṇo. Jelian ikōt im joḷọk. Ball. Jelian ḷọk kake. Ikōt im joḷọk. Jimmy. Dekōt Jimmy. Im jab jejjet. Jab jejjet. Ruo juon. Ruo ball juon strike ñan kwe Jimmy. Pitcher Jelian ḷọk kake. Ikōt im joḷọk. Dekōt ñan Jimmy. Ewi ej shortstop. Kōrōk ḷọk ñan first. Roḷọk. Jeje eo ṃaantak. Im mour Jeje, im mour Jimmy ñan ioon second. Ri-rak in kajiljino. Ri-rak in kajiljino. Gabriel. Ri. Jen ḷọk kake. Ekatūpjọ tok. Deñḷọk, ekwe lukkuun. Baba. Jen ḷọk kake. Ekatūpjọ tok. Ekatūpjọ tok. 1-1. Jen ḷọk kake. Ekatūpjọ tok. Deñḷọk. O, deñḷọk ej kōḷap an jouj tōprak. Jimmy eo ṃaantak. Bōjrak eo ṇe ijo. Im mour, im mour ñan Young Boys. Ruo out. Ruo down. Juon ball ñan kwe Jimmy. Ij jera ḷọk kake. Ikōt letok, letok, letok. Eo. Siwil letok ñan ippān. Camera eo, camera eo. Wait, double line. Jera ḷọk kake. Ikōt letok, letok, lale ball ṇe, lale ball ṇe, lale ball ṇe, lale ball ṇe. 2-1 ñan kwe Jimmy. 2-1. Jera ḷọk kake. Ikōt letok. 2-2. Jera ḷọk kake, ikōt letok. Roḷọk jet second eo. Im bar kōṃṃan men eo bar deḷọñ, juon deḷọñ ñan team Hango. Ruben. Jimmy. Full count. Ñan kwe Jimmy. Pitcher Jerry ḷapḷọk kake, ball ṇe ej ñan Jimmy kake. Ḷapḷọk kake, jillọk. Kōḷmānḷọkjeṇ eo, jotok. Dekōt likḷọk Jimmy. Ekwe likḷọk Jimmy. Out. Ij right field eo. Ekwe, ajeḷ in out. Keememej bwe elōñ lukkuun ṇe wāween juon. Juon wōt taḷa wōṇāān ke ikar jeṇe. Jilu ke. Ak keememej bwe bōk emān, juon kijōb, juon kijōb kōrā ṇe, juon kijōb ajri ṇe, kab juon kijōb. Koṃṃool taḷa. Kōjeraorōk, jouj im jibwetok aebōj ko nimen ri-kure. Kab aebōj ko nimen umpire. Kab lale lukkuun eo kijōb. 1-1. Wow. Woo. RBI. Ej wōt make. Strike. Junior, strike, Junior. Out. Team Mājro. Out, juon deḷọñ ñan team Mājro. Pitcher eo ḷōmṇak kake. Ikōtḷọk. Right, corner strike. Ikōtḷọk. 1-1. Ikōtḷọk. Strike two. Pitcher eo ḷōmṇak kake, ball eo iṃaan. Ikōtḷọk. 2-2. Ruo ball, juon strike. Ruo ball, ruo strike. Ikōtḷọk. Wow, forward ḷọk, pull out, third base, Merrill. Jilu out, ajri in ajri out. Ettōr, ettōr, ettōr. Ejja jilu ri-aelōñ. Aebōj, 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 aebōj. Jerọrọk, jerọrọk, aebōj, Jibe, aebōj, aebōj. 1-1. Jerian ḷōmṇak kake ball eo iṃaan Maro. Ikijjien deḷọñ im maroñ. Lo ippān third base eo, Joḷọk im to. Ekkar ñan TV eo ej ba out. Ri-deñ kein karuo, Mari. Ikijjien tok. Ikijjien tok. Strike two ñan bwe Mari. Elōñ ball. Ikijjien tok. Lale ball eo, jiṃa, lale wa ko. Im lale ajri ro. Eṃṃan bwe. Ruo strike, ejjeḷọk ball ñan kwe Mari. Ej jera ḷōmṇak kake. Ikijjien tok, deḷọñ. Ruo strike, ejjeḷọk ball. Ej jera ḷōmṇak kake ball eo eṃṃan Mari kake. Ej jera, ikijjien tok. Strike im out. Ej ilọk juon out ñan team Arṇo. Ekwe, ri-deñ kein ej Kanu. Ej jera ḷōmṇak kake. Ikijjien tok. Ej jera ikijjien tok. 1 and 1. Ej jera ikijjien tok. Deḷọñ Kanu. Kanu. Ruo strike ñan kwe Kanu, juon ball. Ruo strike, juon ball. Ej jera ḷōmṇak kake. Ikijjien tok. Deḷọñ ej. Ekōṇaan lukkuun ball e. Ruo out, eṃṃan ilọk. O, jilu, jilu out. Ajri in ajri out. Aebōj, aebōj. Iṃōk in kōnono, kwōj jouj im ta bōktok. Ak ij iṃōk in. Ri-jerbal ro, aebōj bwe emaroñ jipe. Please. Help. Ña, rej ba juon ṃōjin im juon ṃōjin im limen jipe. Ri-deñ kein ej Carlton. Ej Carlton. Lale ball eo, joṃaḷ. Juon strike. Ej ikijjien tok. Strike two. Ikijjien tok. 2-1. Juon ball, ruo strike. Ej ikijjien tok. Irooj. Jairin ḷapḷọk kake. Ikōn jotok. Taḷa rian eo ḷọk ke ḷọk ke. Ekwe. Pija irōk. Irōk. Right. Irōk, irōk, irōk. Look. Ekkar ke referee ej ba out. Eji. O, lale ball ṇe, lale ball ṇe. Juon aṃ strike Eji. Ejja irōk. Ḷapḷọk ball ṇe ṃan Eji ka. Letok. Ejja irōk. Ikōn jotok. Ruo. Ruo ball, juon strike. Ejja irōk. Ikōn jotok. Two and two. Pija irōk in 9. Eji. Pija irōk in ḷōmṇak kake. Ikōn jotok. 3-2. Ball ṇe ñan kwe Eji. Pija irōk in ikōn jotok. Wow. Ball ṇe 3-1. Eḷe team Arṇo. Arṇo ṇe eḷe iṃaan eo. Eṃōj ad bōktok lōñin jilu. Jej bōktok lōñin bọọk jilu. Arṇo kōn jilu. Im Mājro kōn juon. Miu, lōñte. Juon aṃ strike Miu. Lale ball ko, ju ṃaantak ball ko. Ilo kautiej. $5 wōn enaaj bōk ṃaantak. Ebwe aṃ lukwōn. Ejja Jerian. Ikōn jotok, bōttiñ jān Miu. Juon bōttiñ aiboojoj. Ekkar ñan pija eṇ, third base eṇ, what's going on? Lale bōttak ṇe. Rej ḷọk karuo, Ruben. Ejja Jerian, wōn ṇe? Time out, time out. Official, time out. Ejja Jerian, wōn ṇe? Ruben. Juon ṃōk bōttiñ jān Ruben. Im ṃōk jān third base eo. Miu ñan Noel ioon second, im Ruben ñan ioon third. Rej ḷọk kajilu ej JJ. Ej ṃōttan ball, leader an team Arṇo. Ekar ñan Nale. Nale, aorōk kijoon. pālle rej ba, Pujam. Ṃajeḷ rej ba, what's going on? I'm sorry, guys. Jab. Lale, jab kōṇaan ṃōttan, bar lale ḷọk juon bwe en jab lōñ tok. Bōktok wōt ñan je bwe ñe koṃ jab kōṃṃane, ekwe ejjab aṃ ro bōd. Pija jere ḷọk ḷọk, jeje. Ikijjien strike. Juon strike ñan kwe jeje. Elōñ aṃ ball. Jere ḷọk ḷọk. Ikijjien ṃaantak. Im loor ñan ioon second kab third. Jere ikijjien. Strike two ñan kwe jeje. 2-1. Jere ikijjien. Eruj. Jere ikijjien. Bar juon deḷọñ ñan team Hano. Ri-ḷọk eo Jimmy, jere ḷọk kake. Ikijjien. Juon ball. Jere ikijjien. Kōṇaan strike. 1-1. Jere ḷọk kake. Ikijjien. 2-1. Ruo ball, juon strike. Jere ḷọk kake. Ikijjien. Jilu ball, juon strike. Jere ḷọk kake. Ikijjien, deḷọñ Jimmy. Juon kōtaan ṃōṃan ṃōn jān Jimmy. Ruṃwin ie ṃaantak. Ruṃwin ie ṃaantak. Im bar deḷọñ juon. Deḷọñ ñan Hano. Ruo deḷọñ. Ñan itok bar ruo deḷọñ ñan Hano. Ri-lik. Jere ikijjien. Juon aṃ ball. Jere ikijjien, deḷọñ. Bọbọ. 1-1. Jere ḷọk kake. Ikijjien, deḷọñ, ri-lik, ri-lik, center field. Center field, deḷọñ kake. Eo, goal out ḷọk center field. Kōṃṃan men in. Kōṃṃan men in ruo out ñan team Hano. Ruo out kab ruo deḷọñ. Lale bōta eo, lale bōta eo. Rej jilōñ, pija jere ḷọk kake, ball eo ej jilōñ kake. Ikijjien, deḷọñ, ekuwōllikḷọk, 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 right fielder, ekuwōllikḷọk, im goal out ḷọk right fielder. Aselin, Aselin. Enia. Ña ij leḷọk juon būruō, juon būruō ke ta. Ña ij tell you. Jilu ball, būruō ej. Im ña ij leḷọk juon būruō, juon būruō. Ruo būruō. O, Deacon, Deacon Art, raikuj eo ilo waan eo aṃ. Okay. Pitcher Irwin. Irwin jotok. 2 strike ejjeḷọk ball. 2 strike ejjeḷọk ball. Pitcher Irwin, ḷōmṇak kake ball eo iṃaan lukkuun. Irwin jotok. Eobi. 2 strike, 1 ball. Pitcher Irwin ḷōmṇak kake. Irwin jotok. Ejjab eṃṃan wōt, eṃṃan men in an, one out. Team Metro. Mour ñan ioon bōj. Ruo out, juon eṃṃaan ioon bōj. Ruo deḷọñ. Ruo out. Ruo deḷọñ im ruo out. Ejja Irwin. Irwin jotok, deḷọñ. Joḷọk bōk ṃae jotok. Kōrā ñan bōk bōj. Ekkar ñan umpire ilo bōj ej ba, hey! Meḷeḷein hey. Out. Atilin out. Ekwe im jaar tōpar tok lōñin bọọk emān. 5-3, team Arṇo. Play ball, play ball. Kememej bwe ñe epād umpire ej ba play ball, break tok. Kwōjeḷā ta. Ri-ḷañ kiiō kajuon ej Maroon. Ja, ikōt jotok, ri-ḷañ Maroon. Ekkar an referee ilo third ej ba, foul ball. Juon aṃ strike ṇe ro. O, correct. Play ball. Jejjed ear ḷōmṇak kake, ball eo in eṃṃan mero kake. Ikōtij jotok, deḷọñ ñan mero. Doon an glove an shortstop. Jotok ñan first. Ekkar an referee ej ba out. Ḷōḷḷap karuo, Mister Murray. Ṃōttan eḷap ro an team Arṇo. Jejjed ear ḷōmṇak kake. Ikōtij jotok. Juon ball. Jejjed ear ḷōmṇak kake. Ikōtij jotok. Deḷọñ. Jato iar ba. Eñṇe wōt. Eñṇe wōt. Eñṇe wōt. Eñṇe wōt. O. O. Mour ṃaare ñan ioon second. Ri-leḷọk kiiō Kano. Jejjed ear ḷōmṇak kake. Ikōtij jotok, Kano deñōte, ej ḷōmṇak kajjien, ball e. Out Kano. Eñtaan ilọk ruo out. Ri-leḷọk DJ. Jejjed ear ḷōmṇak kake. Ikōtij jotok, ej deñōte, doon an glove an pitcher. Eo, joḷọk ñan ball. Out. Ajel in ajel out. Score kōṇaan eḷak kar 5-3. Eṃṃan, ejako ije. Iññā. Kōrā Michael, pitcher in ḷōmṇak kake. Ikōtij jotok. Ekkar an referee ej juon aṃ ball. Ikōtij jotok. Deḷọñ. O. Wow. Ikōtij jotok. Juon kōta. Eṃṃan ṃōn jān Carlton. Michael ṇe ṃaantak. Eñṇe ṃaantak. Eñṇe ṃaantak. Eñṇe. Bar deḷọñ ñan team Mājro. Ejja wōr out. Ri-leḷọk kiin kajilu. David. Ejja ḷōmṇak kake. Ikōtij jotok. David, ikōtij jotok. 1-1. Jairin. Ikōtij jotok. Ruo juon. Ruo strike, juon ball. Juon ball, ruo strike. Jouj im jotok bọọl ṇe. Governor, bọọl ṇe. Koṃṃool tata Governor, juon kijem lukkuun. Jeḷā jọk. Ejja irkin. Irkin jotok deḷọñ. O, rọọl jān goal eo an Second, im kōṃṃan bwe Deacon Carlton en bar deḷọñ. Ruo deḷọñ. Ekwe, ri-ṇaṇaṇ ej irkin. Goal an Kuruban. Save, ekkar ñan umpire tōre ej ba save. Eruj an Joseph Bridge kōbwij jān an jeḷḷọk jān an. Ekwe, ri-ṇaṇaṇ, pija ñan pija. Ja, inia. Irkin, irkin, irkin. Wow. Pija irkin. Irkin jotok. Jelian. Wow, Jelian. Kōbran ej ba, nothing but the net. Irkin, irkin jotok. Jelian ej ba. Wow. Oh, out. Juon out. Juon out, ruo deḷọñ. Ruo eṃṃaan iien. Jea irkin, irkin jotok, deḷọñ. Jab, jab, jab. Juon out, strike. Jea irkin, irkin. Irkin jotok, batting. Good try. Jea irkin, irkin kake. Irkin jotok. Juon ball, ruo strike. Jea irkin. Irkin jotok. Strike him out. One strike. Eñṇe wōt, eñṇe wōt. Up. Kōrā, kōrā, bwe en tōre ej ba, kōbwij. Out. Jilu out. Ajri in ajri out. Lōñin ḷalem, kōjeañ tōpar tok lōñin ḷalem. Ball. Corner. Eṃōj an itak. Kōjeañ tōpar ilo lōñin ḷalem. Ball lōñin ḷalem. Eṃōj an itak wa kaṇe 5-5. Score ṇe ej 5-5. 5 ñan Mājro, Mājnaro. Im 5 ñan Arṇo. Lōñin ḷalem, kōjeañ bōktok lōñin ḷalem. Pija Jelian. Ruben. Arṇo, team nōṃba 1. Jelian im jotok. Ekkar ñan Ruben ej ba juon out try. Pija Ruben, Jelian. Ikōt jotok, Ruben ikōt. Ball, ruo strike. Ej lōñ an ball, Ruben. Pija Jelian ḷōmṇak kake, ball eo an Ruben ṇe. Ikōt jotok. 2 and 1. Ruo strike im juon ball. Pija Jelian ḷōmṇak kake. Ikōt jotok. Ñan ilọk 2 and 2. Ruo ball kab ruo strike ñan kwe Ruben. Jān iaan aolepen kakōt in im ball down iṃaan Ruben Kar. Ikōn jotok. Ball down Ruben. Jān iaan aolepen kakōt. Ikōn jotok. Ruben Kar. Ruben Kar. Karuo, JJ. Jān iaan. Strike. Out, ekkar ñan. Wow. Oi, ñan juon player eṃṃanṃan jān Kajjio ñan ippān first base. Epidan ilọk. One out. Ready, J. J. Ikōn jotok, deḷọñ J. Toḷọk ḷōṃaro, pitcher. Joḷọk bwe, im out. Ruo out. Ḷōṃaro kiiō kajin eo, Jimmy. J. Ikōn jotok. Eru. Juon ball. J. Ikōn jotok. Kōṇa eṃṃanṃan jān Jimmy. Ikōn jotok. Ruo im ball. J. Ṃakkake. Ikōn jotok, deḷọñ J. Joḷọk bōd, Kilmanto, koṃeañ maroñ ke deḷọñ im pād wōt ko jeran ṇe naṃ bwe en jab lōñ problem jān koṃeañ eṃṃool. J. Ḷōmṇak kake ball down iṃaan Jinning kake. Ikōn jotok. Eru. Ruo ball ñan kwe Jinning, ejjeḷọk strike. J. Ikōn jotok. Deḷọñ. Lale ball ṇe lukkuun. Lale, lale. Jibwetōk ball ṇe. Kōmiro ej lale ball ṇe. Kōjeañ jibwetōk ball ṇe. Ball ṇe. Maki, bwetōk ball ṇe. Maki, check. 2-1, 2-1. Ruo ball juon strike ñan kwe Jinning. J. Ikōn jotok. Deḷọñ. Juon kōṇa eṃṃanṃan. Jimmy eo ṃaantak. Eñin eo ṃaantak. Eñin eo ṃaantak. Juon deḷọñ. Kōṇa ñan Ruben eo. Third, Jim. Ejja wōr ilọk juon deḷọñ ñan team Anno. Teni, Teni, jeṃṃan wōt ke? Jeṃṃan wōt aḷ ṇa adeañ? Let's go. Rōḷọk kiiō ej Mero. Jān ej ḷōmṇak kake. Ikōt juon. Ikōt juon. Ikōt juon. Rōḷọk Mero. Tool an Bōlba 13, rōḷọk. Kōrōkḷọk im bōk. Ekkar an referee ej ba safe. Ewōr ṇe kiiō ej Mari. Jān ej ḷōmṇak kake. Ikōt juon, rōḷọk Mari, eñin elōñtak, eñin elōñtak, eñin elōñtak. Im tool an Bōlba 13 eo kōṃṃan ṃōj ri-ṇa. Ekkar ñan team ej ba time out ṃōkaj, time out bwe āinwōt emaroñ. 6-5, 6-5 Mājro. Arṇo eṃōj an ḷe kōn juon. Ekwe, kōjeañ naaj kōttar jidik wōt jejjo wōt minit bwe ñe bōlpent kōjeañ etto. Don't walk away. You walk away, you like it. You know what? Wōn eo ekar rōḷọk kiiō? Elkar. Come on, play ball. Joḷọk bōd kōn jiṃwe ej, en jab lōñ bōd. Strike four. Ikōt juon. Strike him out. Lale ball ṇe lukwōj. Lale ball ṇe lukwōj. Lale ball ṇe. Lo kautiej. Jutak bọọl ḷe. Pija eo letok. Ikōn letok. Juon, rọọl kōn kajjioñ, eṃṃan eo, kōn point. Out. One out. Ball, joḷọk, ball ñan team Maestro. Ikōn joḷọk. Ikōn joḷọk. One. Ikōn joḷọk. Good ball. 1-1. Two strike. One strike, juon ball. Jeirin. Out, 2-2. Lale ball eo. 2-2. 2 ball, 2 strike. Jeirin, ḷōmṇak ball eo eṃṃan ijeṇe. Ball. Rọọl jān kūḷoban third, im rọọl jān shortstop. Eñeo tok ñan third, eñeo tok ñan third. Eñeo ṃaantak wōt, eñeo ṃaantak wōt. Wow. One out. Ruo out, ruo out ñan team Mājro. Time out. Time out. Another time out. Ruo out, ruo out, ruo out. Ie ilo je, ie ilo je. Play ball. Kōn umpire, play ball. Maro. Kōjjel ej bōk jikin maro ilo third base. Eṃṃan. Mājro, lale, lale jān ijin kaṇ aḷ bar third. Maro ej diwōj im deḷọñtok Kōjjel ñan third. ñe kein ej foul. Pitcher Irwin. Ikōt im jotok, deḷọñ. Kōrā kobri ro, foul. Pitcher Irwin ḷọk ṇe kar. Ikōt im jotok. Ruo strike. Ruo strike. Pitcher Irwin. Pitcher Irwin. Ikōt im jotok, deḷọñ im pād kallon, ewi pād center field eo ej ball. Ak left field eo. Ball, ball out. Jilu out. Ajri in ajri out. Wow, ekwe ijin. Ejja score kaṇe itaak in ḷọk. Wājepdepet āne. Wājepdepet āne. Meḷeḷe rej aḷeḷe iiet eo ilo ṃōk. Rej jañin ḷoor tok ḷoor. 6 ñan 6. Team Mājro kab team Arṇo. Aelōñ ko rej atartar wōt turin eo. Mājro kab Arṇo. Nimen im ḷeier. Errā bwe jen lale errā. Ekwe, kōj ñan team Arṇo, Kano. Juon aṃ ball. Kano. Ikōt im jotok. Ej ruo eo. Ruo ball ñan kwe Kano. Ikōt im jotok. 2-1, ruo ball, juon strike. Ball, ball, ball. Benny, ita ball. Ayo. Oh, capture, capture. Tara jera, keep. Jab, jab, jab. Ekwe. Out eoon ṃōn. Kajilu, Jimmy. Ruo. Ālikin ta ṇe? Ejjañin bar ilọk juon deḷọñ ñan team Arṇo. Juon time out ñan team Mājro. Wow. Mājro, ej kab juon aṃ time out. Arṇo, bar juon aṃ time out. Ṃōttan ruo time out ñan koṃro. Play ball. Play ball. Pija Jerry eo ṃōttan kake ball eo ṃōn JJ ke. Iktim joḷọk. Deḷọñ ñan JJ, bar juon kōta eṃṃan. Jimmy ṇe ṃaantak. Ruben ṇe ṃaantak. Iọkwe ṇe ṃaantak, bar kōṃṃan men eo, bar deḷọñ, juon deḷọñ ñan team Arṇo. Ruo deḷọñ ñan team Arṇo. Ruo deḷọñ ñan Jimmy. Pija Jerry eo ṃōttan kake. JJ ṇe ṃaantak. Iọkwe ṇe ṃaantak. 1 and 1. Joḷọk bōd team Arṇo, ekkar ñan ruo eo, kōmij maroñ ke deḷọñ aolep im bar pād wōt, kab coach ro. Im ṃokta ilo kautiej. Ej Jerry eo ḷōmṇak kake. Iktim joḷọk, deḷọñ. Deḷọñ, bar deḷọñ. Ekwe, eṃōj ad bōk tok laḷ in jiljino. Team Mājro, team Arṇo. Im Arṇo ej ḷeḷọk. 9 ñan 6. Total score ej 9 Arṇo im 6 ñan team Mājro Mejit Armej. You said 7, I was like, 7. Ekwe, kōrā in umpire ej ba play ball. Pija Henry. Ḷōmṇak kake, koṃeañ ṃan juon. Jiljino. Eru. Ball. Jiljino. Ekwe juon chase, juon third. Ekwōlōklōk. Ekwōlōklōk. Im ruṃwij jidik. Ekkar ñan referee, ball in play. Ñan bar juon deḷọñ ñan team Mājro. Kajilu, ej 1 and 1. 24, 2 strike. 24, strike 2. Wow. 2-2. 24, 2 and 2. 2-2, 2 strike. 24. Eṃōj an ilọk one out ñan team Mājro. Ekkar ñan referee. Strike 2. 2 and 2. 2 ball im 2 strike. 2-2. Ekar ilọk full count. Right. 2, look. 2 up strike. 2 up strike. 2 up strike, ej lōñ ball. Pitcher Irwin. Oh my goodness. Oh my goodness. Strike him out. Ruo out ñan team Mājro. Juon kōtaeṃ ṃōṇōṇō jān Taniel kōṃṃane. Ej ṃōttan, ej ṃōttan. Wow, ettā eo bar. Ettā eo bar. Juon throw eo eṃṃan jān Jaturi. Kar tok eḷak, toun ḷọk kar ettā. Jibta eo jeṇ deḷọñ ke. Eṃōj an deḷọñ. Eṃōj an ilọk ruo deḷọñ, edeḷọñ ṃokta, ekkar ñan jib edeḷọñ ṃokta jān out. Ruo deḷọñ ñan team Mājro. Eor ṃōk e. Mājro ṇe wōt. Eor wōt aorōk in waan waan. 9 ñan 8. Eṃōj an bōktok bọọk jimjuon. Lōñ jimjuon. Kōjeañ tōpar ilo bọọk lōñ jimjuon. Aṃ ej wōt kōn juon. O, Carter ej deḷọñ ñan Mari. Eṃṃan. Eṃṃan. Rūkaki kein kajuon an team eo ej kōjjān. Kijjā ḷōmṇak ke. Ij deḷọñ ñan kōjjān, ekwōn, ekwōn, ekwōn. Ej baj wōt ṃōñā ṇe, jekwan ṃōkaj eṇ aō. Ejjeḷọk kajjitōk. Epād ippān center field. Wow. Juon ball eo eṃṃan jān center field. One out ñan team eo. Im juon, deḷọñ. Ball. Tara, official e. Kōnono. Eṃṃan. Koṃṃool, Mari. Ekkar ñan referee ej ba, ball eo rej tōr ṃaḷa, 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 tōtōr wōt likūt āne in tōtōr. Ejjab ilo āne in tōtōr, āne jeṇe. Juon in kab juon out. Ruo ṇe āne jeṇe. Āne ṇe nabōj, āne in tōtōr out ball ṇe. Āne ṇe lowa, āne in in ball. In ball eo ettōr tulikin āne ṇe. Eṃṃan Jeḷaj, eṃṃan. Koṃṃool coach. Koṃṃool coach Foster. Ija kere ḷōmṇak kake. Ikijjien, ḷọk. Ekwōn ḷọk. O, ej. Ekwōn ḷọk ñan jekōt. Ekwōn ḷọk ñan jekōt. Wow. Juon ball ejjab eṃṃan jān One out ñan team Arṇo. Ej ain lōñ ro. Ej jere ḷōmṇak kake. Corner strike, ekkar ñan Rookie. Corner strike, Kano. Ej jere. Iñño. Ta eo, umpire? 1-1. Juon ball, juon strike. Ej jere. Iñño, Ej jere ḷōmṇak kake. Ball eo ṃōk Kano kake. Iñño, ḷọk ñan Kano. Ejjab wōt neen, ej kōṃṃan men in an green ta. Ejjeḷọk deḷọñ ñan team Arṇo. Wow, ekwe. Good play. Iọkwe ñan kwe team Maestro. Juon ñan tie, im ruo ñan. Juon ḷọk. Juon ḷọk. Juon eṃṃan. Im bar juon ñan Jeṃḷọk. Juon tie. Ruo ñan ruo. Koṃij roñoul. Ruo ejjab, ruo ejjab. Ejjeḷọk lale mejān luar, mejān ri-nabo. Ejjeḷọk. Ekwe ekkar ñan ruo ejjab, ruo. Jeṃḷọk wōt rebij. Tata jene. Ekwe play ball, ekkar ñan Rookie play ball. Pija āhirikin ñan tok ñan Junior. Ikijjien. Ekkar ñan Rookie. Eruj. Juon ball. Pija āhirikin. Ikijjien. Aiboojoj juon, kōpeḷḷọk juon. 1-1. Pija āhirikin. Ikijjien. Deḷọñ, ekwōlḷọk. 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 Eo, ball ear play ñan right fielder eo. Right fielder ej make wōt im ruo ijin aejañ. Eṃōj an ilọk, juon out ñan team Mājro. Ri-tōl kicker eo ej Michael. Pitcher Jürgen. Ikijjien juon. Juon strike ñan Michael. Pitcher Jürgen ḷōmṇak kake. Ikijjien juon, juon bunt ilọk. Kōṃṃan men in aṃ, two strike ñan kwe. Michael, ej lōñ aṃ ball. Pitcher Jürgen, lale ta, ball ta eṇ eṃṃan Michael kake. Ikijjien juon, low, 2-1. 2-1. Almost, Michael, almost. Eṃṃan play. 2-1. Pitcher Jürgen ikijjien juon, deḷọñ Michael, ekwe juon kōṇaan eṃṃan ṃōk jān Michael ear kōṃṃane. Ej tōtōḷọk ñan jekōt. Ej tōtōḷọk ñan jekōt. Bar rọọlḷọk ñan plate. Eṃōj an mour Michael ñan ioon plate. Ri-tōl kiik kajilu ej Carlton. Ḷōṃaro eba kijoor bar ālimaroñ jọteen eo. Koṃ meḷeḷe kake. Pitcher Jürgen. Ikijjien juon, deḷọñ Carlton, im lale ball eo joḷọk. Ḷajaak, you know what to do. Ḷajaak, joñan ḷajaak eo aṃ ta. Kaun ball kaṇ kwōj jibwid. Pitcher Jürgen, tok ñan Carlton. Ikijjien juon, deḷọñ. Doḷọñ ḷōṃaro, third base eo. Out iien. Out iien base. Eṃōj an ilọk ruo out. Eṃōj an ilọk ruo out ñan team Mājro. Ekwe, ereḷọk tok Michael, enaaj ta score. Ṃanọ. Ruo out ñan team Mājro. Juon eṃṃaan ioon third. Pitcher Jürgen. Ikijjien juon, deḷọñ. Juon out. Pitcher Jürgen ḷōmṇak kake. Ikijjien juon. Ruo. Dead ball, ekkar ñan chief umpire, dead ball. Rūnna eo enaaj rọọl ñan third bwe eṃōj an wōtlọk ball eo ṇe. Eṃōj an ball eo tok, wōtlọk tok ñan likin wōt backstop eo. Epejḷọk ilo hook eo, kein wōt ñan ṇe. Joḷọk wōt aṃ bōd, ñe en ke aṃ bōd. Ikkure ippān umpire im lale ta ko ej ba. Ṃōṃṃan tata, jojo kōjparok. Koṃ kaṃṃoolol tata. Two strike, ruo strike, ruo out. Juon eṃṃaan ioon third. Ikijjien juon, ikijjien leḷọk, ekwe lōñḷọk, ekwe lōñḷọk, ekwe lōñḷọk. Kōṃṃan men in an home run. Teke ḷōṃa, teke, teke, teke ḷōṃa, team Mājro, kōj team Mājro. Arṇo. Kōm ta kaṇ juon. Eh?